¿Cómo están, chicos? Estamos aquí en un nuevo video. El día de hoy se estaban preguntando por qué tengo esta caja de galletas aquí. Pues, sí es una caja de galletas, miren, ahí dice galletas. Bueno, pues el día de hoy, chicos, la tenemos aquí porque vamos a hacer los sonidos de Among Us. Este juego que se ha hecho muy popular los últimos años. Desde 2018 salió su estreno. Pero el día de hoy vamos a crear unos de los sonidos que escuchamos cuando jugamos Among Us. Así que pues, vamos a empezar. El sonido, chicos, es este. Que es el sonido que escuchamos cuando caminamos en una superficie de metal. Y este es el sonido de cuando cambiamos de alcantarilla. Bueno, chicos, para hacer el sonido de cuando un tripulante camina en un lugar de concreto, se utilizó este sonido. Y para hacer que el tripulante caminara en una superficie plana, se utilizó este sonido. Y bueno, chicos, hasta aquí 50,000 likes para la segunda parte.